Assalamualaikum. Selamat sore teman-teman. Kali ini saya mencoba membuat video unboxing. Saya sudah belanja beberapa barang di toko online shop. Ada 3 barang yang datang. Ini barangnya, dan kita akan mencoba unboxing satu-satu. Yang pertama itu, atau gini aja, yang pertama itu ada emas antam. Ada ini konektor lampu ke aki. Nanti kita coba langsung untuk ngecharger HP. Dan satu ini untuk membuat bentuk siku. Pokoknya gitu deh. Nanti kita buka. Kita coba buka ini satu. Yang satu dulu ya. Ini barangnya. Jadi kita akan pakai membuat beberapa proyek ke depan lah. Mungkin nanti kayak semacam hiasan dinding atau gimana. Pokoknya ya nantilah kita coba. Ini barang pertama. Terus yang kedua, alat buat ngecharger HP dari aki. Karena itu saya pesan 2, dan ini alatnya. Paketnya kayak gini. Coba buka satu. Ya, dan modelnya tuh kayak gini teman-teman. Ini buat ke HP, dan ini buat ke aki. Dan ya, kita buka yang satu lagi. Nanti kita coba. Terus yang satu ini emas antam. Kita buka saja biar kita lihat. Dan ini barangnya. Ada bukti pembayaran. Mungkin nggak kelihatan, tapi ini barangnya. Emas antam 3 gram. Kita coba zoom ya. Coba fokusin dulu. Iya. Ini barangnya teman-teman.
Ini Mas Antam. Tiga gram. Ini yang LM, bentuk press, dapat tempatnya juga, terus emasnya juga. Kita kembali fokusin ke bawah. Dan kita akan mencoba cari akinya. Saya ambil aki dulu. Ini akinya kelihatan apa enggak ya? Terus handphone saya di sini. Kita akan langsung coba. Mudah-mudahan nggak terjadi sesuatu. Maksudnya chargernya berfungsi secara maksimal, maksudnya yang benar gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Yep, bisa ngecharger teman-teman. Ini langsung masuk. Langsung ngecharger. Ya, dan itu barang yang kita unboxing bersama paket siku ini buat beberapa proyek, mungkin hiasan dinding nanti. Mungkin videonya berikutnya. Terus charger handphone dari Aki, dan satu lagi emas LM Antang. Dan ya, saya rasa itu dulu, cukup sampai sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.